Addiu, picuraru furtunatu. Ma pi picca nn'hai. Se non è oggi, è dumani ca ti vegnu a truvari. U senti? È dumani! Ah, ddu lumi, ddu lumi! Ma pirchì non trasìa dda intra? L'avissi scannatu comu a ddu cani, a iddu e a idda! No, a idda no. S'ha mancatu lu curaggiu. Mi nni vaiu, mi nni vaiu, non ci pozzu stari cchiù ccà, mi nni vaiu. Vanni! Chi voi? Nenti, a st'ura a minestra è pronta, chi fa, manciamu? Manciamu. Manciamu. Gaetano mi dissi di cuntarici tutti cosi, ma chi fa? Vanni! Chi è ca voi? Nenti, mi nesciu. Mi nesciu. Menu mi taliassi nta l'occhi. Accussì ci scannassi u cori. Vanni, ma chi hai? M'ha diri qualchi cosa. Iu, e chi te? Viri ca tu leggi nta facci. E macari nta l'occhi. Sacciu sulu na cosa, ca ccà intra c'era un munnu di beni e tu tu stricassi i peri comu si non fussi nenti. Vanni, pi favuri, fammi parrari. Almenu lassa ca mi putissi disculpari. Disculpari? E di chi è? Senti. Senti, senti, Vanni, iu, in primu mumentu, quannu tu mittisti peri ccà intra, ti odiavu. Mi odiavi? Senza canuscirimi? E pirchì? Ti odiava comu la cosa cchiù bassa ca si putissi attruvari nta sta terra. Pirchì? Pirchì? Ah, pirchì m'avanu dittu ca tu sapevi tuttu e ava accunsintutu a maritarimi u stissu. Ma quannu appoi accuminciai a capiri ca tu eri nnuccenti e ca t'avanu ngannatu comu hannu ngannatu a mia, allura accuminciai a vuliriti beni. E chi cosa? Si bugiarda! Non ci cridu, pirchì tu m'avi a diri tuttu, fin dall'iniziu. Oramai è troppu tardi. Mi nni vaiu. No, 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 Vanni, no. Pi l'amuri di Diu, non ti nni poi iri. Non ti nni poi iri. Prima ti nn'avi a ghiri, ora no, Vanni. Pirchì su ti nni jevi prima, iu non ci avissi fattu nudda mprissioni. Su ti nni vai ora, ora ca sentu di vuliriti beni, Vanni, pi mia è finita! Prima mi l'avi a diri. Oramai è troppu tardi. Mi nni vaiu. Non ci vogghiu stari cchiù ccà nta sta casa. Non mu po' fari, pirchì si ti nni vai finunu tutti cosi pi mia, no? E non mi interessa! Oh, a mia non m'ha vulutu beni mai. E iu ti lassu. Vai? Sì, mi nni staiu jennu. Ti nni voi iri? Sì! E vattinni! Tu ti nni vai e iddu torna! Muta! Muta, non parrari! Iddu sai cu? Iddu cu cui t'haiu ingannatu sin da prima notti di matrimoniu. Iddu ca iu haiu vulutu beni cchiù assai dâ me vita. Tu, tu non hai avutu curaggiu d'addifinnirimi, non m'hai saputu proteggiri! Muta statti, pirchì allura t'ammazzu! T'ammazzu! Ammazzi! E ammazzimi! E su sti nomu camina! Ah! Davanti! Oh, chi beni sto passando! Rosa, è veru chiddu ca m'ha dittu? Sicuru ca mi vò beni? Sì, Vanni, ti vogghiu beni. Ti vogghiu beni. E allura quannu è chissu, nni n'ama jiri. Fora! Nni n'ama jiri. Amuninni. Oh, finalmenti sugnu arrivatu. Iavi un bellu pezzu di tempu ca non vineva, veru Rosa? Eccellenza, vossia arruvau propriu ô mumentu giustu. Ô mumentu giustu? E chi hai, vai? Picchì sta trimannu tuttu comu na fogghia? E si accussì russu? E macari tu, picchì sta trimannu d'accussì? Nenti, nenti, vossia non ci facissi cuntu. M'ha dari un pirmissu. Pirmissu? Sì. E di chi cosa? Iu ccà sutta non ci staiu cchiù bonu, eccellenza. E chi è? Ti nni voi jiri? Ni nni vulemu jiri. Sì, ni nni vulemu jiri. Ni nni vulemu jiri? Ma chi niscisti pazzu stamatina? Stu pezzu d'animalazzu! No, eccellenza, non niscii pazzu. Picchì ava nesciri pazzu? Cu è ca si nni voli jiri? Iu e Rosa. Tu e Rosa? Sì, eccellenza, iu e Rosa, me mugghieri. A mugghieri? Ma statu schizzannu tuttu? Eccellenza, mai haiu statu accussì seriu nta me vita. Ma tu u sai ca Rosa non si nni pò jiri di ccà intra? E tu, Rosa, no sai ca non pò nesciri di intra sta casa? Sta me mugghieri! Pezzu d'animalazzu! Lassassi stari! Iu sugnu u to patruni, sugnu! Patruni miu, ma non di me mugghieri!